Koro in koro sani kwa biro kawuono to koro ineno marach. Afisa, nielewe, sijakwambia ninaona vibaya, unasikia? Hakuna neno marach nubiro ka. To koro kabiro iri, kaka nawacho napango biro Jumapil no, koro kabiro iri, ipenjo gimiya biro iri, ni nabiro timo ang'o? Mano ng'ato biro limo baba, gitipenja ni abiro timo ang'o? Baba, gino miwa straight serious. Afisa, ngine kwa ngalo kwa chakira lokwa. Ngine mane gimu yo koyida gima muchakete, yakuni koro gima timo ya ibele. Wacho lok winjo ka uyu kuti lok na wach na omiyo kata mamundu ko winjire. Akune ni ibiro mang'oni ibiro lima ta kundi mane yumiyo timre kama. Angini ng'ama lok na gimoro yani gimoro timre to loko ni koro mane mako dak ne uzito. Ni mondo mi koro ni akini mre na rach akini mre na ama gimo kadwar go mre kama mundu ko winjire ro. Koro ga kunu wacho omiyo ko winjire ni mang'o. Iwacho maber ni babu ogoli mondo obi. Babu chanzo mar babu ogoli mondo obi ka meso ni nitiere gima omiyo ogoli mondo obi. Ne ber ka dikwa ni ya ogoli mondo wagwalimi doka pedi gimoro amora. Okona ni mondo ogoli mondo obi. Koro na pidina ogoli mondo obi utie mang'o. Ogulima ama onti gima okelo mubiro wacho kaka ero mag gerot no. Ni kona ni ya ogona ni mondo obi wa pendi omiyo prokigedo kata mo edigero tichai. To koro sade ko itisa lok apenji mano ni gimo mi apenji to wacho ni no ogoli mondo ni pango ni biro ticha Jumapil. Babu ogoli mondo bi kawuono. Koro apenji to ogoli mondo obi mang'o. Ubi ulima. Ubi manyi pesa skul. An gik mane kelo nopogore gik mane okelo babu. To gikwa ni babu mo ogoli mondo bi kawuono. Koro mi apenji ni in wacho ni biro Jumapil. Ogolo kikona? To koro ibiro kapo Jumapil mondo biro ogoli ni bi no. Koro mano koni ni mondo bi no. Ini plango ni ibiro Jumapil. Mano gima mino koni mondo bi kawuono en ang'o momiyo opogore gi marito mari plango ni Jumapil mari biro. Ema penji ni en no biro timo ang'o mano polisi opio kapok mari mano ibiro. An kalo bode mane tek na ema pango kaka na kalo bode nikech wuoyi moro somo go nitie modak gi Sirare gi Butini ni kono. Ema na pango ni bini abiro Jumapil nikech kawuono nyicha no dik. Koro in sani da wuok e dalani wacho ni kocha bende kwa dhi to dhawo no ni ang'o mi wadhi dong. An weche ni awacho ga gi ji. Kata ok wacho gi ji lakini wane gima nitie pachi ji seko dago sani seko dago kama sani. Do gikona go. Akoni na. Do gikona ni da ko biro ka to be mano bedo kadwa. Aneno marach. Akadwar mundu bi. To kini mi koro apenji ipenjo nyathini ni ya ibiro seche ma koro ubiro omang'o. Gimokelo ka is straightforward. Ikuna ni babu mogoli mondo bi kawuono kadongi. Tapenji ni ya ogoli mondo otie mang'o. Meso ng'ama ogol piny ma ni onge gi plan mar biro ogoli ni mondo wuog wadhi. To wuog wadhi na meso ng'ama ogoli mondo wuog bi no. En ni gima no biro timo omiyo ogoli mondo bi. Okoni ni mondo bi otie mang'o. Obiro lima koso biro wacho wach diedo koso biro wacho wach skul. Mana gima na penji ni duoko mani ya wabiro limi doka penjo doka kodi gimoro amora. Tapenji ni obiro ono ogoli mondo bi. Kati ng'ama ogol piny meso ni onge gi adi moro amora ni obiro ka. To en ogoli mondo bi. Meso onye tagoli kata ich wang'. Koro ka penji kamano, ema koro chaki loko ime kendo ni koro kubiro ka maiso ni okadwar mondo obi. Maiso ni kata imbede dok ogoli imbede ok ibiro. Donge tiende? Donge en osebiro koni koro ngi kaka ikalo boda. Man imano nje ka ni gole mondo okeli do. Ego miyo go no gola ni mondo bingech watene wan gi plan mar biro koni. Iwinjo. William Okedonge. Mwach kamano. Ka nungu avesta ni kuna nyoro no gi baba tarik achiel. Tarik achiel ayie ni amo dhiyo. Karo mo gi amura dware maybe samoro ka undo tarik achiel kata gari mana ya town ka kelo Sirare ne onge wabiro mag japiko. Kore ma ka to ka seche mo ka mana Ditelo digane ko wono. Ne gionge an kama ne gidhi. Ka ndala ka ne wuoyi moro butani oda biro tari me konta mano kare kibiro kare wadhi wambe waiko binu biro kika wuono to bat kono lokon to kare ka inti kare odi tema gocho na vesi sikria ron wadhiyo koro wasebiro baba kaka nwatimo kaka notimore to koda modonje to gima duong' okelo aka en mana wach gero no baba en biro to wacho ni ya
dhi gednwa kama wadage onge uwinjo. Ng'ini kama tino ka nyathi ting'e dala kama wuoke kaka weche chale yi dala piny ok lile ka pok odhawo kama wuoke kata dala kama wuoke no mano gima koro ok owinjore unyisa nikech wuok kono ung'eyo owinjore ko ni kama wuoke chal kama koro kaka ang'eyo kaka ong'eyo kaka ochal kuto mowuok kono omiyo apenjo to dala kono dhi nade kama wuoke kaka nochalo no mago to ino mako ng'ech mono wuok kono mibiro kona niya kama wuoke chal kama shida mana nene ma kama ineno kech mamu be nchaga jo biro kata nchaga jo kata jumba de kokurumo obiro ga invitation odadhi migration mondo gidara gimaka Tanzania kai to an ni gik makamaga mokalo ga mumyo bende kaka nto gi nchaga biro gi nyamin ndala kanyo nobiro kaka nchaga giwacho kamano no ato kra ling mondo koro gimaka kech onge gima timo donge kano kwa mondo moko dhi skulu ng'e na tiyo gi pesa di koro sai to koro odwa ni mondo koro maka koro aling koro kata mana gedo gino go be ne sawacho ni koro kadhi gedo kech ambe skul waloro duma paga chiel ma bende management cha plan gi wancha plan bende an mangi kaka ncha plan to sani kapo ka tiko plan kapo ka tiko mancha plan ga ma yuda jali kapo ka chango maber ncha gibiro ka poro kata kuonde gine pod mana ni wounds ma pod ne o sa biro da no da gida maka gi bai kura ba lengi mondo obio maka gi migration kum da do gido kala gi tuwe ra gi cha uche ba mondo ka seti ko that tam ati dala mondo kura da gi ka ko waron mana ko dari tunya kasani pokati ko zemari tono uchako giki ndo giweche mago weche wan wasinyiwa bati ma wan mamona mabende nokadwa kata ni mondo bi mondo mabati nesanyiwa go dikawi gedo go mabati an go ambe an gi mabati ma ok ni ng'ato ng'iewo na mabati nasanyiwa chon kama era ni kanda mana biro mondo gi skul an gi mabati tang'o ma bot timore ang'o mok timore una winjo weche moko winjo kaka musako wuoyo go ubende ubro gedo kendo akalo na biro ne kata ni biro yire ka ndep timo yaro ni ki biro gona gimoro ye tier na ibiro nyisa ni an kama tok ni koro ichako bot de busi kona na ngo gini koro ka wate ka pinjinia samana boli ni mundi bino no boli timo isakile chikore ringe ni koro tonwa bika ko biro kata penyo wa biro timo ana ka penji gi wat ma gi ni amarata penji ni iwacho no boli dala mundo miso ni ngamo boli no e man ne gi uzito marawat min samaro wate iko ya kata ko poni ko timore yo kata inyise yo kata iko partner mondo mi wuto kata mane yo gori tambaka mention ng'at mono goli mondo bino e mongi gima no kele ko e mondo no kona gima no inyise kona wasako ko dimba kaka gimora mandala kana ngo gine wasikulu ngoso ko diga koro ikona ne babu mono goli mondo bi koro mondo babu mono goli mondo bi ndo ko wach site babu ko kona site ya ko ne babu mono goli mondo koro ka koro ikona ne babu mono goli mondo bi ka pe junto koro no biro ko ni mondo tima pokura kania no bro limi no bro mosi ndala mang'eny atimore nade au no bro wach sikul lungo to wanyu kude wach sikul ga au no bro koni wach gedo mondo ame aba kondo yo miyo gedo no poka gedo kata plus mage mano ichako iselengo ri kedi sai mano wueno mesi ni koro ka biro ka okdwa mondo bi kani ing'eni ubiro no bro le magano biro kona wach go no pokura ni babu mokoli mondo bi no biro mago mano loso kwedu e yo kwa ni kwa dhedo da ko ni wan wabiro mana dhire wadhi wuyo kode to kiko ni babu mugul mesi sa babu goli mudu bi no mesi babu ntiki mo wango iye koro goli mudu ko e bi mundu unji mudu bro wa inno ki do inno ki plan ma bi to babu mugul mudu bi koro kimana babu goli mudu bi na ma kwa mudu ni sa ni mara babu ngato mfungo kasewa tini wach ni ke jato an bok na tamo nyati mara ma nyati mara nyati ma mudu kikbika kata ndara babu mudu bi kata babu na sa ko ni mudu bi gima no wango ya kabisa ni babu tuo taluonge ni mondo bi akono meli mondo bi pesa mana biro abu dok ne pesa mo biro go no kitonge kana ya uro pesa ka dhi kod no tamra tama makita kaka no kida na kia be no kota me kana penjo to no kelo daw mabe na wera ga wera kana na wera koro ani wachu mar no biro kato dan nyati mara bro bi abro pokea go lakini akalwa ne kuse biro to kata ko pone ni default mara difference mara ko no kise biro kato difference to pone nyisa kibiro tibiro yira kaka babu tok ni kona gik moko ne ang'o gina ana gik moko ga ya sana kamise so donje no wadhi wawani konyere kodi an poka kone ni kibiro kato ni mano kura penje ni yomi biro gima iwache dho gino mia penji kamano imbe kono tonyere kodi wabu tonyere kodi baba wan nyithindi kata ni tonyere kodwa ok en gimoro ma biro neno maber baba gimwacho ka en gimoro achiel ng'ato nyalo timo makosa sewinjo forgiveness kori nitiere ni wacho baba na gina wacho dala no forgiveness nitiere
Matiende ni in sani di Nyasaye de unonego bed ni isekata mana negwa nikech asekwayi ng'uono baba ma odiochieng' mar ariyo koro. Asekwayi ng'uono koponi makosoni baba aseing'uonwa. To koponi mama manokosoni ng'uonne to ambe ing'uonwa. Baba, en right. Ing'e gima right? We have food, shelter, education. Food, education. Baba, anto mano kata okimiya kata okitimo ang'o to kagomb ng'eyo. But shelter, baba yie igernwa ot. Mano kende gima akwayi baba. Yie igernwa ot. Abu ng'eyo ka nyathi. Ng'e buka ne buka na asepenjo asekoni gima koni to kidwa winjo dong. Bongo pok inyiso sababu. Nikech an ikwongo nyisaga ni idhi skul, sikia pok itieko pango. Mlango huo duka umefunga? Naam. Uko wazi? Ufunge. Nyiso wach mogik mondo wang'e kata kaka nikech an kata wach dalano pok napenji ka. An awinjo mana ka ji wacho e dho ji. Awinjo mana ka kwara penji, an pok napenji. Paro ni ma is the first time gini agolo wach ne dhoga ka nyisi. Mabe nok apango kata nyisi. Ipani gedo no nyalo tama. Ipani gedo ipani ta koponi gedo no nyalo tama. Ipani pesa di nyalo tama gedo. Donge mano gima openjore. Ong'e ni gero tok nyal tami. Nikech ute misegero kata magi ute moger kae. Kata mano ger kacha cha. To koro position midware gi chike luogu go. Mane go dala. Koro kata idhi gero mana kumbe kata iketo mana gimoro kano. Bora ni wae dala. Kaka jaduong' dwaro nikech wan gik midbiro timo go kitimwa. Idhi timo ne ji mang'eny nikech kata Musa gini be gomba. Kata Musa no be gombo mana mondo owuog dala. To onge kaka onyalo wuok nikech in pok igedo. Koro kiwang' kata ot minyalo gero mano tok shida. Shida en ni wuok e dala tidhi gero gini nikech iwacho ni siji kia chike luwe momako ji dala. Dala ji ng'eny ma kata kama iwuothe. Mamuka no akano kono gima no biro timo. Mano pok kata wuoyo go malong'o. Ogo kata malong'o imagine ni kano dala from. Donge en kaka nowuok koni to onyisowa mani nikech wan wang'e nodhi duogo gi chieng' no. Nonyisowa nodhi duogo. Ni ochako gone gi simu gidhi dala. Kaling' matin no be chieng' no kinyne. Ng'ama maduong' no bochako wuok nogone simu ni kwar gi tuo. Utu penje gima no biro timo, gima no biro nyisa ka. Gimbe na kono gima ne gichim kaka na akono bagro martaso no dagi. Gimbe no dagi ng'at man gi nyame ni biro ma wendo mo biro ka for the first time. No ko chiemo na ko chiemo kaka bagu ko tamre chiemo. Ato di penje gik mono wacho. Ana gik ma wango ga yi. Ana ng'ato kele tishia na gik moko no. Ana ko poni kufunga. Kwa kufunga na ko kufunga. Utafunga baada ni sita na rudi unarudisha kweli. Hali ile na nusu nini? Kwani wangapi wanafungwa? Hata miaka 30 na wanatoka wazi. Koro wabro teseka in the fault of others. Koro wacho ni atimu nikech chun. Akata kumbu nyalo bedo sano joma dongo nyalo bedo gima mutu penje ka upone kaka nyalo dak gi ng'ato. Uwinjo. Kipano ni sani unyi tie. No. Wacho gima moko nyalo donje. Babu le. Wacho gima dama donje baba. Wan to mondo nitim wen gimoro adi. Baba gernwa ot. Digero no keli. Digere. Digero no keli. Ng'ano do.